Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, tepatnya di hari Rabu teman-teman, tanggal 30 April tahun 2025. Ini di depan sini ada unitnya dari Andara 99 Trans yang sekarang resmi digunakan oleh armada Panutan Jipo ya teman-teman. Dengan unitnya menggunakan bodi jet bus 2 nih. Kita akan spill untuk bagian samping seperti ini ya teman-teman. Tulisannya simple, cuman tulisan Jipo saja di bagian kaca samping. Kita akan lihat untuk ke bagian depannya nih. Untuk bagian depan seperti ini ya teman-teman. New Panutan Jipo menggunakan bodi jet bus 2 ya teman-teman, dari lampunya dan juga spionnya teman-teman. Nah, dan di sampingnya ini armada Panutan Jipo 01 ya teman-teman, dan ini 02. Jadi perbedaan waktunya selisih 1 jam ya teman-teman dari arah timur. Dan kalau Panutan 01 masih stay menggunakan PO dari Kinanti Transport Alena. Seperti ini untuk penampilannya, dengan menggunakan bodi Celsius dengan sasis Mercedes-Benz. Dan ini dia teman-teman untuk penampilan bagian samping dari unitnya Alena Jipo 01. Dan di depan ada unitnya Trimo yang persiapan akan diberangkatkan. Nah, untuk penampilan bagian belakang seperti ini ya teman-teman, Jipo Junior dari PO Andara Trans nih. Untuk tampilan belakang seperti ini ya teman-teman, perpaduan warna putih dan warna merah. Nah, dan ini dia teman-teman untuk penampilan bagian dalamnya nih dari unitnya Panutan Jipo 02 nih, seperti ini teman-teman, dengan menggunakan konfigurasi seat 32 ya teman-teman, dengan keseluruhan sekitar 60 seat. Seperti ini untuk kursinya, menggunakan kain bludru ya teman-teman, seperti ini. Ini ciri khas dari jet bus 2 dari karoseri Morodadi Prima, seperti ini ya teman-teman. Penampilan ke depan dari bagian dalam dan lover AC-nya seperti ini. Mantap pokoknya nih, semoga lancar selalu buat unit Panutan Jipo 02 dan siap diberangkatkan pada siang hari nanti. Seperti biasa, start pertama dari Kojengkang ya teman-teman, menuju Jembatan 5 dan sekitarnya. Untuk penampilan bagian samping dari belakang seperti ini ya teman-teman. Jadi untuk variasi sampingnya ada tulisan Jipo saja ya teman-teman. Dan di belakang free wifi hotspot tulisannya. Jipo Junior dari VO Andara 99 Trans. Nah, seperti ini ya teman-teman, 2 unit sama-sama tujuan Jembatan 5 dan satu grup satu pangkalan. Waktunya beda 1 jam ya teman-teman. Yang ini tem pertama dan yang Jipo Junior tem kedua. Nah, dan di depan sini
Ada unitnya dari TikTok. Ini TikTok liverynya terbaru ya teman-teman. Sekarang berwarna kuning, merah, dan putih nih. Dari PO Sri Asih Lestari. Kita sepil bagian sampingnya seperti ini ya teman-teman. Luragung. Raka Logis TikTok Bulus, lintas Pasar Bo, Kampung Rambutan Bulus. Ini Via Sinang Laut ya teman-teman, pulang pergi dengan livery terbaru. Nah, ini untuk penampilan belakangnya nih, cakep nih. Ciri khas legendaris nih, ada bintangnya. Raka Logis TikTok Sinang Laut Bulus. Ini menggunakan bodi dari karoseri Rahayu Sentosa ya teman-teman, dengan sasis Hino RK8. Ini angkatan malam dari timur Kuningan. Mungkin di hari sekarang, di hari Rabu, mengalami libur ya teman-teman, unitnya tidak diberangkatkan. Nih ada tulisan area smoking, jadi bisa merokok di bis ini sambil berjalan ya teman-teman, walaupun armada AC. Via Luragung PT Sri Asih Lestari.